Дойду Госдуматыгар сир сыһыаннаһыытыгар уонна тутууга сис комитетын мунньаҕар Уһук Илиҥҥи гектар туһунан сокуон барылын дьүүллэстилэр. Комитет мунньаҕар Ил Түмэн спикерэ Александр Жирков баһылыктаах республика делегацията кытынна. Сокуон барылыгар республика бырабыыталыстыбата уонна парламена киллэрбит суолталаах көннөрүүлэрин өйөөтүлэр. Манна ураты условиялаах туттуллар сирдэргэ баар учаастактары туһаныыны, ол иһигэр бултуур ууга барар кутталлаах уонна ракета тобохтору түһэр сирдэригэр хааччахтааһын туһунан этиллэр. Бу республика киллэрбит 10 принципиальнай этиилэрэ, поправкалара дьүүллэһинилиннэр. Уонна сүгүннээн үгүс этиилэрбит республика киэнэ ылылына диэн бүгүн этиэх кэлиннээхпит. Осанан сокуон барыла бастаан билэргэ курдук өскөтүн 14 эрэ страницалаах буола билигин тоҕуһунча страницаланна. Олох төрдүттэн күүскэ уларыйда. Ол иһигэр биһиги сүгүн этиилэрбит бу ураты харыстанар сирдэри сирдэр тыытыллыахтаахтарын туһунан вот, төрүт дьарыктаах аҕыйах сааннаах норуоттарбыт туһана сылдьар сирдэрэ тыытыллыбаттар диэн буолла. Сир баайдаах сирдэр бэриллибэттэр. Вот, бу анаан ойуур маҥан эрэ кэрдэр сыаллаах сир ойуур фондатыттан бу бэриллибэт диэн быһаарылынна. Ураты көрүллэр сирдэр бааллар. Ол курдук холобура ити биһиги бултуур сирдэри ааттаталыыбыт. Биир этиибит бул хаһаайыстыбатыгар сөбүлэһии түһэрбит түһэрсибит тэрилтэлэр сирдэрэ тытыллыбат диэн бу поправка уже киирэн олорор. Оны таһынан атын бултуур сирдэрбит соглашение баттаһылла илик гынан баран лицензиялаах уонна уопсай туһаныллар бултуур сирдэри эмиэ көмүскээн хаалар сыал хаалларар сыаллаах эбии хаҥа чочуллубут этии этиини киллэрбиппит. Вот Александр Николаевич онно тоһоҕолоон бэлиэтээбитин ылынаннар бу билигин бу күннэргэ биһиги эмиэ кэмитиэти кытары үлэлэһэ олоробут. Бүтэһик редакциятын, бүтэһик чочуйааһыннарын оҥортуубут. Онон ити этии эмиэ учуоттанна диэххэ наадалаах. Вот дьэ курдук сүрүн түгэннэрбитин биһиги этиилэрбитин ылыннылар. Билитир буоллахха Саха сиригэр бултуур сир-уот уопсайа 133 миллион гектары хабар. Сокуон барылын икки сааҕыга Госдума муус устар 12 күнүгэр көрөрө былааннанар. Роскосмос уонна Саха Республикатын иккардыгар түһэрсиллибит дуогабар Саха сирин өттүттэн хонтуруол сөптөөх таһымҥа барарын олохтуур бырайыак Биир ньыгыл Россия фракциятын тус хонтуруолугар турар. Санатан эттэххэ, бу 105 күнүгэр Восточный космодромтан көтүөхтээх Союз икки ракета тобохторо Саха сирин икки оройуонугар Алдаҥҥа уонна Бүлүүгэ түһүөхтэрэ диэн иһитиннэрбиттэрэ. Тустаах үлэһиттэрбит тиэннэр ити түспүт тобоҕу хомуйалларын модьуйуохтара. Роскосмос үлэһиттэр хомуйалларын, экологтар группалара миэстэтигэр контроллуохтара уонна ити тимир тобоҕун, двигатель тобоҕун хомуйалларын модьуйуохтара. Республиканский информационно-аналитический центр Волкова Лена Семеновна аккредитациялаах лабораториябыт эмиэ тустаах үлэни ыытыаҕа. Проба ылыахтара сиртэн, ууттан, хаартан, салгынтан. Роскосмос бэйэтин эбээһинэһин толоруутун Саха сирин специалистара, экологтара бэрбэркилииллэрэ республика нэһилиэнньэтигэр улахан суолталаах. Оттон Алдан оройуонун Бүлүү улууһун олохтоохторо биллэн турар доруобуйаҕа да, айылҕаҕа да буортулаах дьайыы буолар түгэнигэр интэриэспитин хайдах көмүскэнэбит диэн ыйытар буолуохтаахтар. Олохтоох нэһилиэнньэ интэриэһин көмүскүүргэ Саха Республикатын правительствота Роскосмос корпорацияны кытта договор түһэристэ. Договорга Роскосмос обязательство ылынна уонна юридическай эппиэтинэс höктө. Холобур ол холобура не этэбин ракета тобоҕо кэлэн түһэн прямой ущерб оҥорор түгэнигэр ким эрэ имуществотын алдьатар или ол тобоҕо үнтүккэйэ түһэн кэлэн дьон доруобуйатын эчэтэр түгэнигэр Роскосмос бу быһылаан түмүгүнэн ущербаны төлүүр эбээһинэһи ылынна. Даҕатан эттэххэ, ракета тобохторун көрдүүргэ саҥа күүстээх радардары уонна пилота суох систиэмэни туһаныахтара. Ону сэргэ экологическай туругу кэтээн көрөргө республикаҕа аан бастакытын гептилы уонна онтон да атын ракета уматыгын компоненнарын быһаарарга анал тэрил баар буолла. Онон бэрэбиэркэ үрдүк таһымнаах ыытылларыгар бары кыах баар. Ульяна Савина, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатааҕы Манчаары үүт собуота Роспотребнадзор бэрэбиэркэтин түмүгүнэн суут уурааҕынан сабыллан турар. Манчаары кооператив үлэһитэ ис ыарыыламмытын туһунан суһал иһитиннэрии киирбитинэн гигиена уонна эпидемиология киинэ санитарнай чинчийии аактатыгар олоҕуран Роспотребнадзор территориальнай отдела бэрэбиэркэ ыытан дьыала көбүтүллэн аһы астыыр тэрилтэ үлэтигэр кэккэ кэһиилэри буланнар үүт собуота федеральнай суут уурааҕынан муус устар маҥнайгы күнүттэн биэһэн хонукка сабылынна. Манчаары кооператив күн аайы 5 аҥар тонна үүтү астыы турбут эбит буоллаҕына, билигин бу үүт сэттэ нэһилиэктэн Төҥүлүтээҕи Хоту уонна Табаҕатааҕы ИП Герасимов үүт соҕотуопкалыыр тэрилтэлэргэ үс массыынанан таһыллан астанар. Производственный контроль ыыпаттар, лабораннара үлэлээбэт, производственный сыахха уборщицалара суох, Септиктара тоҥон таһаран баран турар, анализтара түөрдэн бырыһан куһаҕан. Ол ону барытын түмэммит анализтааммыт суукка биэрбиппит. Ити тэрилтэ бэйэтин көрүнэн, тардынан туох баар нарушениетын оҥоһуннаҕына, биһигинэн биһигиттэн то согласование ылан эрдэ ходатайство суруйан эрдэ арыллан сөп. Саас буолан сүөһүлээх астаах хаһаайыстыбаларга үүт ас эбиллэн эрэр. Нам улууһун Бартыһаан нэһилиэгин үүт тутар пуунугар Бартыһаантан эрэ буолбакка, чугастыы сытар нэһилиэктэртэн үүтү эмиэ туталлар. Сүүрдүллүбүт хойуу сүөгэйтэн сотору арыы таптайан атыыга таһаарыахтара. Эрэл кооператив үүт тутар пуунугар күҥҥэ биир тонна 400 киилэ үрүҥ илгэ астанар. Ол Партизан, Үөдэй, Никольскай уонна Хомустаах нэһилиэктэрин сүөһүлээх хаһаайыстыбалаах ыалларын үүтэ аһа. Былырыын манна үс сүүстэн тахса туоннаны соҕотуопкалаан былаан куоһарыллыбыта. Быйыл да оннук буолар ини диэн эрэх-турах санаалаахтар. Арыылыыбыт, арыылаан бараммыт СХПК эрэл бэйэтэ ылан реализациялыыр. Биһи күннээҕибит 16 ящик буолар, онтон сылааҕыбыт 10 тонна арыыга. Пууҥҥа үлэһиттэр төрдүөлэр, барыларыттан аҕа саастаах Николай Иванов эдэр үлэһиппин диэн күлэ кэпсиир. Ньукулай манна үлэлээбитэ сэттис сыла, онтон атыттар уончалыы сыл уопуттаахтар. Онуоха тыа дьонугар харах таһаарынар, дохуот аахсар сүрүн суоллара үүт субсидията дэһэллэр. Туттардахтарына хаччылара хаччыларын уоллар уонна бу үһүнүн буоллаҕына хаччыгын ордуктара манна ууран иһэр ол хаччыттан ордуктара манна арыынан ылаллар. Сэппэрээтэр, үүтү сылытар-сойутар аппарааттар хааччыллыы өттүгэр киһи иҥнэрэ суох. Арай дьиэ-уот чааһа, дьэ боппуруос. Төһө да төгүрүк дьылга иккитэ өрөмүөн бардар, эргэ аата эргэ, иҥнэйбит истиэнэ, күөрэ-лаҥкы түспүт муоста. Саҥардыы кырааска күүһүнэн турар дьиэ совхоз саҕана ыанньыксыттар сынньанар хосторо эмиэ да хонтуора буола сылдьыбыта. Онон бородууксуйаҕа хаачыстыба ирдэбил кытааппыт кэмигэр саҥа улахан үүт астыыр сыахтаахпыт буоллар диэн баҕа санааны киһи баалаабат. Билигин Партизан нэһилиэгэр тыһыынчаттан тахса сүөһү иитиллэр, быйылгы кыстык этэҥҥэ. Онон көмүөл мууһа харгыһа суох аастар, сорох хаһаайыстыбалар Туора Күөл сайылыкка көһүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Нам, Дьокуускай. Аммаҕа түөрт саҥа хочуолунай арыллыытын билиитир үөрүүлээх түгэн буолла. Алтан, Мээндиги уонна Абаҕа нэһилиэктэригэр саҥа хочуолунайдар үлэҕэ киирдилэр. Быйыл олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ Инвестэнергосбережение программа нөҥүө саҥа хочуолунайдары тутуу үлэтин хаһантаарда ситиһиилээхтик ыыттылар. Ол түмүгэр Алтан нэһилиэгэр Мээндиги уонна Абаҕа нэһилиэктэригэр саҥа хочуолунайдар үлэҕэ киирэннэр итиигэ ситимнэ холбоннулар. Мээндиги олох били хочуолунайбыт олох кутталлаата, туох устутурбута. Дьону олох ылыппат буолан кэнники охторбут эргэрэн оттон билин чоххо көһөрөммүт. Санатан эттэххэ, Матаа ЖКХ чааһынай секторга ититэр системи холбооһуна өссө 2 сыллаахтан саҕалаабыта. Ол курдук, ааспыт 2015 сылга улуус үрдүнэ 1001 чааһынай дьиэҕэ, 1128 квартираҕа киин ититэр ситими киллэрэн олорор. Мантан сайын эмиэ биир улахан котельнайбытын, западнайбытын Аммаҕа арыйыахпыт. Уонна быйылгы сылга эмиэ былаан улахан. Өнньүөс, Өнньүөскэ квартальнай котельнай эмиэ тутуллуохтаах. Күһүн сентябрьга дежура киириэхтээх үлэҕэ. Саха Хачурненко ититэр ситимигэр холбоммут дьон-сэргэ үөрүүтэ улахан. Үлэбит чэпчээтэ, хотоннон үлэлиирбитигэр бириэмэбит тиийэр буолла диэн санааларын үллэстэллэр. Ол курдук булугар аҕыс ый кыһыннаах тымныы дойдуга бу чааһынай ыал холбонноҕуна оттон. Конечно, наһаа элбэх үчүгэй. Бу курдук Амматааҕы ЖКХ үлэһиттэригэр үлэ бүтэр бүүрүгэ суох күөстүү оргуйар. Быйыл улууска хас да саҥа чорнай үлэҕэ киирэн ититэр ситимнэ холбоон үлэтэ өссө да салҕаныа. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма. Ааспыт өрүллэргэ Бэрдьигэстээххэ аан маҥнайгытын буолбут улуустааҕы сылгыһыттар күрэхтэһиилэригэр үс хамаанда кыайыы иһин кииристэ. Салгыы биһиги корреспондеммыт Күннэй Спиридонова кэпсиир. Горнай улууска бу сыл тыа хаһаайыстыбатын сылынан биллэриллибитэ. Ол кэрчигинэн саха сылгытын, ону тэҥэ сылгыһыт идэтин өрө көтөҕөр сылтан бу күрэх ыытылынна. Манна уопсай үс хамаандаттан тоҕус сылгыһыт кытынна. Бэтэрээн уонна эдэр сылгыһыттан арахсан үс түһүмэххэ кииристилэр. Бастакы этапка буллаҕына кырдьаҕастар мас хайтан бараннар мас хайталлар, онтон аттарын миинэн баран уже тугунан барыы дистанциянан ол дистанцияларын иһигэр ити атынан миинэн иһэн ой хас бэрэбинэни ойтаран ааһаллар уонна ула туор түспүт мас тугунан эмиэ аннынан ааһаллар уонна улаҕана ити змейкалааһын бараһан уонна ол тоҥуу хаар эмиэ сүүрдэн бараллар дистанция эдэрдэрбит буллаҕына 800 метрэҕэ туохтары ыҥыыра суох сүүртэттилэр аттарын. Кыттааччылар араас көрүҥҥэ күрэхтэһэн сылгыларын да, бэйэлэрин да сатабылларын ону таһынан үчүгэй бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Ол курдук Эр Бэрдэ хамаанда кыттааччыта Леонид Тарасов күрэххэ кыттар баҕаттан Бэрдьигэстээхтэн үс көс сытар Мыдаах нэһилиэгиттэн атын мииммитинэн кэлбит. Эдэр сылгыһыт улахан баҕалаах буолан күрэххэ бэйэтин тэҥнээҕин булбата. Оҕо эрдэхпиттэн этэргэ дылы бастакы кылаастан да диэххэ сөп. Ат үөһэ улааппытым, хайылыкка бостууктаан, кыһынын оттон үөрэҕим кэннэ нойомно сылгыһыттаан хачча оҥостон. Улахан кирси кэнниттэн түмүккэ хамаанданан күрэххэ Контоевтар дьиэ кэргэн Одуну хамаандата кыайыылааҕынан талылынна. Маны таһынан аҕалара Борис Контоев бэтэрээн сылгыһыттарга бастаан үөрүүлэрэ улахан. Бу курдук сылгыһыттар күрэхтэрэ үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Көрөөччүлэр да, кыттааччылар да астыннылар. Онон бу күрэх сыл аайы ыытыллыа диэн тэрийээччилэр эрэннэрдилэр. Күннэй Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник реклама кэнниттэн салгыы биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Готовьтесь к весенней охоте вместе с Байнаем. Покупайте в сети Байнай Центр и получайте шансы выиграть главные призы. ПВХ лодку с мотором и два квадроцикла на 400 и 700 кубов, а также бензопилы, палатки, фонари, сертификаты, много других ценных призов. Будьте с Байнаем. Дьоҕурун алдьархай оҥорбут. Чаас аннараа тизигэр тыраахтарына киһини тэбистэр. Не соҕотох уолбун сүтэрдим. Айыка! Өйүгэр ону-маны барытын көрбүтүм. Соҕотох хаалбытым, мин буруйум буолбатах. Киһи сиэринэн олоробун, өссө да олоруом, төһө кыһыым баарынан.